Halo, selamat pagi dan selamat sejahtera kepada semua pelajar-pelajar PJPK tingkatan 3 dan selamat bersama-sama di dalam kelas kita secara maya ini dalam topik pendidikan kesehatan, reproduktif dan sosial ataupun juga dikenali sebagai PIES. Topik pertama yang kita akan belajar hari ini ialah berkaitan dengan gender. Apa maksud gender? Apa itu gender versus jantina, identity gender, dan juga apa yang dimaksudkan dengan stereotype gender. Jadi jangan kemana-mana, kita relax. Siapa yang mau belajar sambil minum kopi ataupun minum coklat ataupun apa saja minuman kegemaran kamu, teruskan saja sambil mendengar apa yang kita pelajari hari ini. So, mari kita masuk di dalam topik yang pertama, yaitu apa yang dimaksudkan dengan gender. Gender bermaksud pandangan umum masyarakat berkenaan cara seseorang membawa diri, sama ada dari segi pertuturan dan tingkah laku seorang lelaki ataupun perempuan. Gender ada kaitan dengan pandangan umum masyarakat. Mari kita tengok beza antara gender dengan jantina. Seolah-olah kedua-dua perkataan ataupun terminologi ini ada persamaan. Gender digunakan untuk membezakan peranan, berkaitan dengan peranan lelaki dan perempuan. Manakala jantina pula digunakan untuk membezakan sama ada ia seorang lelaki ataupun seorang perempuan. Bila kita tengok surat beranak, kita akan tahu jantina seseorang itu adalah lelaki ataupun perempuan. Gender terhasil daripada proses sosialisasi dalam sebuah masyarakat untuk membezakan fungsi dan tanggung jawab antara lelaki dan perempuan. So, dia berkaitan dengan sudut pandang sesebuah masyarakat yang disosialisasikan, terbiasa, dan juga mereka berpikir bahwa ini tanggung jawabnya dan fungsinya adalah ini dan sebagainya. Manakala jantina pula lebih kepada pengenalan diri seseorang sama ada mereka dilahirkan sebagai lelaki ataupun perempuan. Very simple but sangat berguna untuk kita ketahui bersama maksud kedua-dua terminologi. Mari kita masuk ke dalam topik yang satu lagi, yaitu apa identity gender. Ada dua saja identity gender yang sebenar, yang sepatutnya, yaitu lelaki dan perempuan. Oke, itu identitinya. Mari kita tengok secara detail bagaimana sepatutnya lelaki dan juga perempuan sifat-sifatnya. Oke, lelaki biasanya bersuara garau. Walau bagaimanapun ada juga ramai lelaki yang suaranya tidak garau, tetapi ini adalah pendapat umum. Yang kedua, seorang lelaki lasak. Yang ketiga, sukar dipengaruhi. Dia ada satu pemikirannya sendiri, dia punya pendapat sendiri dan sebagainya. Dan yang keempat ialah bersifat maskulin. Maskulin ini adalah sifat secara umum seorang lelaki. Manakala perempuan pula suaranya nyaring. Kalau kita belajar vokal, kita akan tahu beza antara lelaki punya range suara dengan range suara perempuan adalah berbeza. Perempuan punya range suara itu lebih tinggi. Kedua, sifatnya secara umum adalah tidak lasak. Sifat yang ketiga, lebih bersifat empati. Dan yang keempat, seorang perempuan itu adalah bersifat feminin. Kita masuk di dalam slide yang seterusnya, yaitu stereotype gender. Stereotype gender adalah pandangan yang ditetapkan oleh masyarakat secara umum tentang ciri-ciri seseorang seperti jantina, ras, dan budaya. Biasanya stereotype gender inilah yang menyebabkan berlaku diskriminasi gender. Apa maksud diskriminasi gender? Diskriminasi gender bermaksud membeza-bezakan antara peranan dan fungsi serta tanggung jawab lelaki dan juga perempuan. Kita ambil contoh di dalam bentuk kerjaya. Apabila kita mengatakan kerjaya juru terbang, biasanya stereotip kita akan mengatakan bahwa pekerjaan itu adalah pekerjaan untuk lelaki. Tetapi sekarang ini ada ramai juga perempuan yang bekerja sebagai juru terbang. Apalagi sebagai juru rawat contohnya. Ada ramai orang yang akan mengatakan bahwa pekerjaan juru rawat itu adalah pekerjaan untuk perempuan saja, tapi sebenarnya lebih terbuka. Tapi itu adalah pandangan umum masyarakat
yang menyebabkan diskriminasi antara gender. Di zaman yang modern ini sebenarnya ada banyak pekerjaan-pekerjaan yang dahulunya lebih dikenali sebagai pekerjaan lelaki ataupun dikenali sebagai pekerjaan perempuan. Sekarang ini sama ada lelaki dan perempuan dapat masuk di dalam sektor pekerjaan itu. Karena kita percaya bahwa sama ada lelaki ataupun perempuan, jika mereka diberikan peluang untuk membuktikan diri, mereka juga mampu untuk melakukan kerja-kerja itu. Jadi itu sahaja topik pembelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa untuk salin nota supaya akan dapat kamu rujuk semula pada masa-masa akan datang. Jangan lupa untuk typekan soalan kamu jika ada sesuatu yang kamu ingin tanyakan ataupun kita bincangkan bersama di dalam video ini. Jangan pernah berputus asa untuk mengejar cita-cita dan juga mengejar ilmu. Bye-bye.